selesai. Kita mau buat slime. Bahan-bahannya apa tadi? Udah ditaruh, itu udah ditaruh lem. Diba bikin apa? Are you happy? Yes. Aku tahu. Cici minta itu. Ini bahan-bahannya apa itu? Udah ada lem fox. Ala tante perkum. Apa lagi? Sudah deh. Sendok mana sendok? Habis pakai lem fox, kita tambahkan air sedikit demi sedikit. Oke. Wih, kebanyakan dulu. Jangan grogi, bro. Lagi tidak pakai yang plastik sih. Yo, dadah. Diaduk sampai apa ini? Daripada saya selalu beli Play-Doh yang mahal itu, mendingan saya beli ini. Mana tadi sisa-sisa itu? Jadi lemnya masih ada sisa banyak sekali. Ini hanya berapa ya harganya? 12.000. Ini bahan makanan, bahan pewarna, emang udah ada di rumah. Nggak tahu ini harganya berapa ya. Kalaupun terserah sih mau pakai apa aja. Ini juga 4.000 doang dan masih banyak banget sisanya. Bisa dibuat. Terus ini tetes mata biar dia nggak lengket dan agak jadi squishy ini tambahan. Plus sabun cair. Oke. Kalau nggak ini bisa pakai apa? Boraks. Katanya bisa pakai boraks. Oke. Jadi kita udah
saya bikin slime. Dan ini hasilnya, bahan-bahannya ini aja, lem, dan ini masih banyak banget ya gengs. Sebenarnya untuk keamanan nggak tahu juga kalau misalnya buat anak, yang penting dalam pengawasan orang tua. Kalau aku rasa sih Play-Doh juga sama ya, kalau main plastisin, main lilin itu juga harus dalam pengawasan orang tua gitu. Ini hasilnya, jadi kita pakai glitter sebagai pemanis. Itu glitter berapa ya harganya? Oh 2000, jadi modalnya sekitar 20.000. Karena ini kita nggak beli ya, emang udah punya, jadi nggak ngerti itu berapa. Jadi ini emang sekitar 20 ribuan, bisa pakai berulang-ulang dan bisa selembut ini, bisa buat banyak. Kalau Play-Doh dia atau sejenis mainan itu dia aman sih, cuman agak mahal. Ini tetap dalam pengawasan orang tua. Oke, kita main dulu. Dadah. Sampai jumpa.